Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullah, wal tandur nafsum ma qaddamat lighad, wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Wa qala Imam Syafi'i, "Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayanin, dzakaun, wa hirsun, wa ijtihadun, wa dirhamun, wa suhbatul ustadzi, wa tuluz zaman." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Segenap lapisan pujoe dan syukur, mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe, ka neupeusapat geutanyoe bak taman syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majlis ilmé, majlis zikir, majlis taklim adalah taman syeuruga Allah di dunia. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana Allah peusapat geutanyoe malam nyoe, beulagée nyoe rupa Allah peusapat tanyoe keumbali lam syeuruga Jannatun Naim. Salah dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam donya hantom tarumpok kalon wajah Nabi, hantom tarumpok mat jaroe Nabi, hantom tadeungoe su Nabi. Tameudoa, beureukat cinta tanyoe keupada Nabi Muhammad, rindu tanyoe keupada Nabi Muhammad, tatem peubuet nyang geuyue lé Nabi, tapeutinggai nyang geularang lé Nabi. Tameudoa singoh uroe akhirat, geutanyoe banbandum beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim, penghormatan lôn tuan istimewa kepada pimpinan pesantren atau dayah Darul Muttaqin dan seluruh jajarannya, baik kepala SMP, kepala dayah, dewan guru, ustaz, ustazah, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim kepada Teungku Geuchik Gampông Peuduek Masjid dan gampông-gampông di sekitar, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, kepada ketua pemuda dan unsur kepemudaan, abu, abi, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet nyang na di teumpat nyang mulia raya nyoe. Takzim peuhormatan lôn tuan, istimewa kepada aneuëk yatim, aneuëk piatu dan aneuëk yatim piatu. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat nyang hana mungkin kamoe sebutkan satu persatu. Insya Allah, geutanyoe ban bandum mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Apa deh? Hai, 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 hai. Hai. Duduk. Ilôn mak nyoe lakée meuáh. Nyoe cit hana jih lé mak. Ka lhée buleuen seungoh lôn jak-jak cit hana pri meusimalam, meusimalam hana pri mak. Dakwah tieb malam, tieb malam. Nyoe lôn tuan lakée sipeue mantong. Nyang na HP ci keubah siat lé. Soe mantong nyang mat-mat HP ci keubah. Hai tapeugah haba nyoe. Itanyoe tapeugah haba, inan ikalon HP. Lakée meuáh. Hai tapeugah haba. Nyang jeuet pakai iPhone. Meunyoe tingkat-tingkat Oppo keubah keudeh. Pulom lé Oppo kredit lom keubah keudeh aju. Bèk sampai ijak awak kredit keunoe. Aneuk-aneuk lôn nyang ubit-ubit ci keubah HP keudeh. Ilôn ipat iPhone lôn pakai. Lakée meuáh. Keubah keudeh. Nyoe malam nyoe tadakwah bak dayah. Mak-mak ulôn tuan neuduek bak dayah, neukheun bismillah sigoe trok sapo. Sijeuem dua jeuem taduek hinoe, insya Allah lagée taduek lam taman syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk nyang ubit-ubit, duek beugét. Meunyoe gét iduek, eunteuk abéh dakwah na hadiah péng 50 ribée. Lôn hôi agam sidroe inong sidroe, bagi dua. Hai peurusan péng droe ku ilôn. Ci duek beugét, meunyoe duek sopan, duek beugét. Nyoe aneuk dayah nyoe. Ha, berarti aneuk dayah ikot tu. Meunyoe aneuk dayah nyang duek sopan, duek gét, aneuk dayah teubi hadiah. Aneuk inong dayah teuh. Oh, hana aneuk inong. Nyang teuh aneuk inong. Ci beuet jaroe. Pakon malée kah kajak bak dayah, ci beuet jaroe ju. Ya. Aneuk miet nyang hana beuet inoe, nyang ubit-ubit, nyang cut-cut nyan, atawa aneuk dayah, atawa aneuk inong, aneuk agam, nyang duek beugét. Nyang simak ulôn tuan peugah haba, hana treb ulôn tuan peugah haba meudua jeuem mantong. Insya Allah, eunteuk tabi hadiah. Putra hadiah Teungku, ka tasiapkan Teungku. Péng 50 ribée, bagi dua. Ka jeuet tamulai. Malam nyoe tapeugah haba dua sesi mak. Karena tapeugah haba bak dayah, ilôn nyang agak keucewa bacut bunoe nyoe lakée meuáh. Ilôn sabe-sabe meunyoe bak teumpat-teumpat peundidikan keucewa watée tapeugah haba. Pakon Teungku? Ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Aci neukalon bapak-bapak. Empat padum-padum droe, empat likot padum-padum droe, empat nyang karab-karab meuninggai, empat likot nyang karab-karab meuninggai. Lôn kalon meunoe, cit kalon ureuëng inong. Di ureuëng inong bak sagoe jih ureuëng inong, empat ureuëng inong peunoh, empat ureuëng inong peunoh. Seakan-akan meunoe, nyoe lakée meuáh. Itanyoe sang-sang uroe nyoe Teungku lam pikeran geutanyoe urusan peundidikan aneuk miet bak ureuëng inong. Uroe nyoe sang-sang Teungku, meunyoe tapeugah keu peundidikan aneuk miet, jak sikula aneuk miet, jak beuet aneuk miet, urusan ureuëng inong. Sabab geupike di ureuëng agam gobnyan urusan mita péng sagai. Nyoe lakée meuáh, nyan salah rayeuk. Ulôn tuan mak, nyoe lakée meuáh, guru mak. Ulôn tuan ka lôn ngajar 22 thon mak. Lheueh ngajar bak dayah jameun, jinoe lôn ngajar bak SMA. Ulôn tuan jinoe sibagai peungasuhan, meunyoe ikheun bak sikula keusiswaan. Asai tahôi ureuëng syiek Teungku, teutab nyang trok ureuëng inong, lakée meuáh. Jareueng that meunyoe tahôi ureuëng syiek aneuk na masalah geujak ureuëng agam. Ulôn tuan peulajari Teungku, teunyata aneuk miet meunyoe kayém sajan mak, jareueng sajan ayah. Meunyoe geupeurhatikan buet mak, hana geupeurhatikan buet ayah, jareueng sukses. Lakée meuáh. Aneuk miet han beurhasil ngon mak. Pakon Teungku aneuk miet payah beurhasil ngon mak? Karena mak keu aneuk miet sayang lagoe na. Darah gobnyan meungalir bak darah mak, 9 buleuen 10 uroe lam kandongan mak. Maka mak beungéh-beungéh that keu aneuk, geutheun beungéh nyan, beda ngon ureuëng agam. Nyoe lakée meuáh. Maka kiban cit peureulée sukses Teungku lam rumoh tangga, peureulée sukses daripada aneuk miet, mak beuna peuluang, ayah beuna peuduli. Meunyoe seandai jih ayah hana peuduli, lakée meuáh hai ureuëng agam. Meunyoe droeneuh sibok neumita péng, meunyoe droeneuh jak beungoh neuwoe seupôt, hana neupeuduli keupada peundidikan aneuëk miet, baik peundidikan sikula maupun peundidikan dayah, beuneupatéh hai ayah sekalian, aneuëk droeneuh hanjeuet keu buet. Nyoe lakée meuáh. Ureuëng agam beuna peuduli. Dek, kakalon beda ureuëng agam ngon ureuëng inong, kakalon beda mak kah ngon ayah kah, kakalon. Sama-sama tegas, tapi beda ketegasan. Sama-sama sayang, tapi beda. Kalon nyoe. Nyoe meunyoe tameuteuoh bak beuet di gampông, kalon nyoe. Aneuëk miet tiba-tiba bak balée beuet geuyue meuhafai ku. Iwoe teuk rumoh, ipeugah bak mak. Iwoe rumoh ikheun bak mak meunoe. Mak, ureuëng aneuëk. Malam singoh hana wak beuet lom, eh? Pakah na kaya beuet malam singoh? Mak, malam singoh. Aci ka peugah bak mak, pakah hana beuet malam singoh. Hai mak, inong geuyue meuhafai, mak, awamel geuyue meuhafai, hanjeuet kulom. Kan geuyue meuhafai, mak, kan dari 0 phon sampai 010, mak, inong hanjeuet kulom. Geukheun lé mak, meunoe mantong, kajak aju, watée hanjeuet kapeugah bak teungku, kapeugah nyoe hanjeuet. Geukheun teuk di aneuëk, "Alah hai mak hai," geupeugah teungku beuklam meunyoe hanjeuet geuyue dong aki 11, meunoe geuyue dong mak. Watée geudeungoe aneuëk geuyue dong aki 11, geukheun di mak, "Oh, bék kajak keudeh." Karena pakon watée geubayang aneuëk geudong aki 11, hai geupike buet mak, pakon 9 buleuen 10 uroe lam kandongan mak, watée geupeugah dong aki 11 inan nyang hai geupike. Yak peugah bak ayah. Contoh peugah bak ayah. Ayah. Pakon na kaya beuet? Ayah, Putra geuyue hafai. Hana, nok-nok, Oke, abu aju ka peugah bak teungku hanjeuet keu. Nyang kakheun, kakheun aju, nyang hanjeuet kakheun aju, nyang hanjeuet bék kakheun. Alah, ayah, hai, nong kan. Ayah nyang kuat kan, aki 11 geuyue dong, aki 11 meunoe geuyue dong. Ci peugah aki 11 bak ayah. Nyoe kheun joi. Hai! Ikah na ci aki 11 geuyue dong. Ilong jameun, 12 geuyue dong. Ngon ayah hai teungku. Sama-sama sayang keu aneuëk, tapi beda cara sayang. Ureuëng agam biasa ngon aneuëk teugas. Ureuëng inong walaupun teugas-teugas that ngon aneuëk. Maka tapeugötlah saboh survei teungku. Aneuëk meunyoe ngon mak jareueng nyang sukses, pulom ngon nek. Ci jok aneuëk bak nek, maté ma han sukses. Nyoe lakée meuáh. Ci jok aneuëk bak nek. Contoh, aneuëk miet tinggai ngon mak. Tinggai ngon ayah, tinggai ngon mak, tinggai ngon nek. Tinggai ngon contoh. Hawa es krim. Ijak bak mak. Mak, es krim, es krim. Mana hawa es krim? Nunung lah es krim. Geukheun di mak, "Ah, hana peue empat cok péng. Hai neuk, saboh mantong kabloe beuh. Enteuk meunyoe le-le that kabloe kan, enteuk duroh igoe saboh mantong beuh. Dua boh, dua boh, dua boh, meu-o saboh, dua boh, dua boh." Kai klik dan ni. Bék saboh mantong. Ah, hana peue, enteuk tabloe lom, jinoe tabloe saboh ilée. Nyan meunyoe bak mak, teutap sayang keu aneuëk. Jak bak ayah. Ah, es krim, es krim. Oh, es krim, bloe es krim. Mak, hana bloe es krim, bloe droeneuh. Hai, nyan ka pajoh es krim, roh igoe-igoe. Hana lé. Ngon ayah ni. Ci jak bak nek. Nek, es krim, es krim, es krim, es krim, es krim. Nek hana that geudeungoe, igoe ka sakét. Geulinyueng kle bacut. Geukheun ju buet nek. Ah, hana peue. Nyang geureubak-geureubak tabloe. Keunoe, keunoe, keunoe ju. Nyang penting bék ka klik-klik beuh, nyang geureubak-geureubak tabloe. Nyang penting bék karu-karu, geureubak geubloe keu aneuëk miet. Mak ngon ayah sekalian. Maka mak, dalam kitab At-Tarbiyatu wat Ta'lim neupeugah meunyoe urusan pendidikan, nyoe lakée meuáh. Nyoe tapeugah keu pendidikan lé bacut, enteuk tapeugah keu mulod. Jeuet meunan. Karena lôn kalon meunoe teungku, itanyoe rata-rata salah mendidik aneuëk miet, lakée meuáh. Ulôn tuan kon carông that tadidik aneuëk miet, tapi ulôn tuan agak bangai-bangai bunoe guru. Guru pegawai negeri lom. Guru sertifikasi wakil kepala sekolah. Ulôn tuan gaji mak dua poh. Uroe na gaji, malam na gaji. Sibuleuen lôn tuan na gaji mak meunyoe taitong-itong sekitar 4-5 juta sibuleuen. Tajak bak dakwah simalam 5 juta. Nyang keu nyang beda sagai. Maka tatem jak bak dakwah tajak sikula. Meunan kira-kira mak. Mak ngon ayah sekalian, mak, dalam kitab At-Tarbiyatu wat Ta'lim na lhée boh unsur pendidikan nyang harus tapenuhi meunyoe peureulée aneuëk soleh. Lôn tanyong bak droeneuh mak. Ilôn han kutem tanyong bak ureuëng agam, karena hana ureuëng agam. Ngon na ureuëng agam ngon. Ada duek. Sekarang meninggai duek man. Bék lé, ureuëng inong lôn tanyong bak droeneuh, na hawa na aneuëk soleh? Na hawa na aneuëk nyang berbakti kepada Allah? Bèk lé, até kalon na hawa na aneuk model-model nyoe. Keunoe neukalon. Na hawa na model nyoe aneuk miet. Ka peue hawa meulakoe gohlom na. Kiban hawa ka aneuk miet meulakoe hana jih. Ka mita lakoe ilèe bèk bangai. Bèk ilèe mak, na hawa neumeulintèe lagèe nyoe. Ngieng keunoe. Meunyoe lagèe nyoe model meulintèe, ya Allah. Mak, na hawa lakoe model lagèe nyoe? Daripada model jih, mak. Ladôm di ureueng inong lakèe meu'ah, mak. Meunyoe kalon teungku-teungku tari-tari malém-malém kalon. Geukheun di ureueng inong sidroe geuh, "Seandainya." Nyan na ureueng inong. Tiba-tiba geulewat lakoe droe geuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Meunyoe keu lakoe payah takheun innalillahi nyoe, nyan lakèe meu'ah. Mak ngon ayah sekalian nyang geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Apabila sidroe aneuk Adam ka geuwoe bak Allah, tanyoe singoh maté, mak, lhèe boh peukara nyang akan diikot geutanyoe. Laén nibak nyan lakèe meu'ah tinggai lam donya. Teungku, ulôn tuan Teungku na blang Teungku 2 hektar, tinggai lam donya. Teungku, ulôn tuan na lampôh sawét Teungku lhèe krèk, tinggai lam donya. Teungku, ulôn tuan na rumoh rayeuk saboh Teungku, tinggai lam donya. Teungku, ulôn tuan Teungku na moto dua boh, tinggai lam donya. Ulôn tuan Teungku na peurumoh rayeuk saboh Teungku, tinggai lam donya. Ban bandum mak tinggai lam donya, illa min salasin, kecuali tiga daripada perkara. Oh, ka deungon ya. Cok. Nyan baru bereh ayah. Nyoe jareueng-jareueng tarumpok, nyoe lakèe meu'ah gurèe. Nyan kalon, aneuk teungeut kok nyan jak cok. Nyan kana ka geudeuh buet peurumoh geuh. Ma, beu cit jak cok. Tapi adak lôn han kutem jak cok, keu yo kucit malèe kucit. Maka jih neukalon aneuk miet Teungku pakon toe ngon mak ngon ayah. Aneuk miet meunoe Teungku, asai klik teutap jak bak mak. Beutôi bukan? Beutôi bukan? Aneuk miet keunong duroe taeu, "Mak, duroe." Hana ikheun mak keunong duroe, "Ayah, duroe." Nyan meunyoe teumpat ikheun bak ayah, ka bloh lom keunan. Nyan meunyoe ngon ayah, ikheun mak. Ngieng keunoe. Ai mak, apabila sidroe geutanyoe maté, lhèe boh peukara nyang tapuwoe sampoe u kubu diikot geutanyoe. Nyang peurtama, shadaqatun jariyah, seudeukah jariyah. Nyang keudua, mak ngon ayah, al-ilmu yantafi'u bih. Nyang keudua, ileumèe nyang beumanfaat. Nyang keulhèe, waladun shalihun yad'u lahu, aneuk nyang soleh nyang selalu mendoakan kepada kedua orang tuanya. Meunyoe laén pada nyan Teungku tinggai lam donya. Mak, droeneuh maté, lakoe tinggai. Walaupun dikheun di lakoe droeneuh, "Dek, cinta kita sehidup semati. Engkau mati, aku tetap hidup." Hai teuh maté ngon tanyoe Teungku. Walaupun geutanyoe ayah, di peurumoh geutanyoe cukup cinta kepada geutanyoe. Meunyoe maté geutanyoe, tetap tinggai gobnyan lam donya. Tanyoe tawoe bak Allah. Tapi lhèe boh peukara nyoe tetap menyatu kepada geutanyoe. Maka tanyoe peureulèe keu aneuk soleh Teungku. Maka meunyoe peureulèe keu aneuk soleh, ada lhèe boh pendidikan nyang harus tabi kepada aneuk. Yang pertama, at-tarbiyatul manziliyah. Yang kedua, at-tarbiyatul madrasiyah. Yang ketiga, at-tarbiyatul bi'ah. Meunyoe seandai jih lhèe boh pendidikan nyoe tapeunuhi, pendidikan rumah tangga gèt, pendidikan bak sikula bak dayah gèt, pendidikan lingkungan gèt, insya Allah aneuk geutanyoe akan jeuet keu aneuk soleh. Meunandum peureulèe aneuk soleh. Maka nyang pertama nyang peureulèe gèt putra Teungku, nyang peureulèe gèt at-tarbiyatul manziliyah, pendidikan rumoh, i rumoh beupah, ayah ngon mak beupah. Lakèe meu'ah mak, meunyoe peureulèe aneuk soleh i rumoh beupah. Nyang pertama ayah ngon mak beupah. Lakèe meu'ah. Hai, boh jambèe teutap rhot ubak jambèe. Boh mamplam rhot ubak mamplam. Payah that boh jambèe rhot ubak mamplam, keucuali iba ilhong saboh-saboh. Ulôn tuan kayém ceurita mak. Neukalon contoh lôn peugah-peugah. Kiban mak, kiban ayah, meunan aneuk. Ulôn tuan guru tu, lakèe meu'ah. Ulôn tuan guru. Ulôn tuan, ya, teumasok teupandang lah. Ha, lumayan lah. Urusan kah? Maka kah dek, hai dek, oh, nyoe ka beuet beusunggoh-sunggoh, insya Allah. Ilôn lagèe kah jameun. Saban tanyoe dua. Ha, tinggi-tinggi. Beutôi ni. Taeu ureueng meunoe. Tapi insya Allah, tateubiet bak dayah, sukses dunia akhirat. Amin. Mak, ngon keunoe. Boh teutap rhot iyup bak, mak. Bak sikula ulôn tuan na sidroe aneuk miet kuat teumeunak, mak. Pap ma keunoe, pap ma keudeh. Nyoe lakèe meu'ah, nyoe hanjeuet teumeunak. Nyoe lôn peugah ceurita mantong. Tiba-tiba lé kiban teunak guru mak. Pam teunak guru. Watée teunak guru beungéh ibu nyan gak peugah bak lôn. Sambil geuklik gak peugah bak lôn. "Teungku, Wan, pakon, pakon neuklik?" "Ana. Nyak nyai teunak lôn." Putra ikheun, "Ap mah." "Oh, ben teunak lôn droeneuh. Hana teunak droeneuh. Peugah lagée jih teunak lôn." Lôn hôi ni manyak nyan. "Adik, ngoyak lé. Ikah teunak ibu nyan." "Hana teunak ibu nyan lôn." Nyoe cukôp jujur, nyang kutampa keuneuk. Na teunak ibu nyan peue hana? Beuôk kukheun deuh deungoe nyan. Berarti na kakheun na. Ya, ureueng chik. Singoh u rumoh sikula beungoh poh 8 beuna trok ayah ngon mak. Na kadeungoe? Geujak singoh poh 8, mak. Ayah geujak, mak geujak, geumé adék baék saboh. Duek teuk. Hinan iduek manyak nyan. Hinan iduek ibu guru nyan. Hinan ayah, hinan mak. Mak jih keu teungku aneuk. Inoe ilôn keuduek. Nyan ka duek mak. Watée duek meunan, geutanyong di ayah, "Ayah, bulan hai geuturi-turi lôn kalon-kalon lôn. Teungku pakon aneuk lôn, Teungku peue salah aneuk lôn, Teungku?" Lôn jaweueb, "Lakée meu'ah, Pak, aneuk droeneuh iteunak ibu nyan." Ibu nyan beungéh, nyoe meunyoe ibu nyan hana geuteurimong, payah peugét surat, aneuk droe payah peuteubiet. Beungéh geubeudôh ayah jih mak geujak bak aneuk. "Hai!" Lôn pike geuneuk poh, "Bék, bék, bék. Bék poh, hana kupoh ku." Ikah ka lheueh kupeuingat sabe-sabe, na kadeungoe? Nyoe adak i rumoh sabe-sabe teumeunak. Pap ma keunoe, pap ma keudeh ka. Teumeunak 24 jeuem ngon adék teumeunak, geuyue nyoe teumeunak, ngon kudeungoe teumeunak, sabe-sabe teumeunak. Nyoe ka keujadian. Nyoe meunyoe seumpat geupeuteubiet kah, bék lé kajak sikula. Hana kuuroe sikula kah lé. Hana tapeugah haba ngon kah. Peue nyang keunak sabe-sabe kah? Nyan kalon. Bék lé ureueng ibu nyoe geuklik kadang-kadang keunak kah. Meubak ma hana keunak, meurai hana keunak ibu nyan, kah sagai keunak ibu nyan. Nyoe kupeugah bak kah, meunyoe geupeuteubiet kah, hana lé kajak sikula tahun. Na kadeungoe? Pap ma ku. Nyan di ayah. Man ék cocong. Nyan man lhée kuyue. Man lhée kupeuteubiet rumoh sikula, teubiet, teubiet, teubiet. Pakon Teungku? Karena kebiasaan. Mak, i rumoh ureueng agam ngon ureueng inong contoh bagi aneuk-aneuk tanyoe. Lakée mak. Mak, ai, tajak peugah bak aneuk miet, "Neuk, ka ikot Nabi beuh." Ai patéh, mak. Meuturi tan Nabi, mak. "Hai neuk, beulagée Muhammad beuh, beulagée Rasulullah beuh." Hai patéh. Karena pakon? Ya ikalon hari-hari mak ngon ayah. Meunyoe gét mak, gét aneuk miet. Meunyoe brok mak, brok ayah, teutap akan brok aneuk miet. Maka di rumoh nyang peureulée that-that Teungku, i rumoh droe ngon ayah beugét. Teungku, i kamoe na meulhö-meulhö cit rumoh. Meunyoe neumeulhö, bék ikeue aneuk miet. Lakée meu'ah. Ladôm aneuk miet na, lakée meu'ah i rumoh. Geumeulhö dua, ureueng inong ngon ureueng agam, suami isteri. Ikeue aneuk. Teungoh meulhö-meulhö geukheun di ureueng agam, hai kontrol. Ikah memang kah hana jeulaih sagai sebagai seorang peurumoh. Ilôn hana kahargai. Lagée bui kah. Ikeue aneuk geukheun, lagée bui ureueng inong geukheun. Iduek aneuk terus. Apa lo? Ubena ka rayeuk barô kuteupeue rupa jih mak kée bui. Ikheun di aneuk miet, barô kuteupeue meunyoe gobnyan bui. Berarti meunyoe gobnyan bui. Ya Allah. Berarti lôn nyoe, ya Allah. Ya Allah. Berarti lôn nyoe aneuk bui, ya Allah. Nyoe ayah lôn. Nyoe, nyoe mak lôn, mak bui. Aneuk bui. Ayah bui. Geulewat nèk, deungon batuk-batuk. Eh, bui tuha. Nyoe lakée meu'ah. Hana cocok. Maka mak, i rumoh peundidikan keu aneuk miet takalon beugét-gét. Hai, dek, adék, ci jaweueb. Adék, ci jaweueb. I rumoh jeuem meu'en HP? Na geubloe HP? Na geujok HP? Sigoe-goe geujok HP? Jeuem meu'en HP? Na geupeugah mak meunyoe meu'en HP rusak mata, na geupeugah? Hai patéh mak, kana droeneuh nyan neuglip 24 jeuem cit. Hai patéh di aneuk miet meunyoe geupeugah bak ayah, "Dek, bék kameu'en HP rusak mata." Ijih kalon ayah pih nyambot ih. Maka mak lakée meu'ah, "Hai neuk, jieb pih rukok." Geubi pih rukok. Meunyoe geuteumé pih rukok, geupoh. Geupoh peue han? Pakon? Merokok merusak kesehatan. Na ka meurukok ikah? Ayah kah na meurukok? Bereh. Aneuk miet han jieb pih rukok, ayah meurukok. Ha? Nyang lucu kadang-kadang mak lakée meu'ah. Geudeungoe bak ureueng aneuk geuh nyan pih rukok. Nyan sira geupih rukok geupeuingat aneuk. Kudeungoe bak ngon kah ka geupih rukok. Aku peugah bak kah, beuh. Nyan rokok nyan menghancurkan kah. Nyan rokok nyan ibarat rimueng. Uroe nyoe ka peurara singoh watée rayeuk ipajoh kah. Anco jantong, anco paru-paru gara-gara rokok. Aneuk miet ka rayeuk-rayeuk mak, ikheun di aneuk miet, "Bik keuh ayah kée ka anco gara-gara rokok sang." Lakée meu'ah. Mak, meunyoe jameun pendidikan i rumoh galak di keudeh, lakée meu'ah. Ilôn teuingat mak takilas balek bacut. Nyoe malam nyoe tapeugah pendidikan beuleu mak, karena bak dayah gurée. Mak, takilas balek lah beuôk mak, cit kalon jameun mak. Lôn lakée meu'ah mak, mugreb ka na i rumoh, ayah ka na i rumoh, mak ka na i rumoh. Watée beungoh mak ayah geuneuk jak, mak ayah geuneuk jak, mak geujak u blang. Itanyoe geupeuingat-ingat krek-krek, "Hai neuk beugét-gét i rumoh beuh." Itanyoe watée geuneuk jak sikula geukheun di ayah bu mak, "Neuk kajak sikula beugét-gét ka meurunoe beuh, bèk kapeukaru-karu guru beuh, beugét nilai beuh." Neu ureuëng syiek tanyoe mak lakée meu'ah. Bahkan mak lakée meu'ah, ureuëng syiek tanyoe meunyoe keu geutanyoe cukup sayang geuh. Pakon? Watée teutap ayah tanyoe geujak dum ho jeuet, mugreb teutap na i rumoh. Ayah tanyoe hana geuteubiet lé malam uroe mak, poh 9 ka geuéh ngon tanyoe. Ayah jinoe lakée meu'ah, mak jinoe lakée meu'ah, mak sibuk dengan media sosial, mak sibuk dengan kehidupannya, ayah sibuk ngon warong kopinya, ayah sibuk dengan rekan-rekannya. Meunyoe jinoe, ayah sibuk dengan calegnya, ayah sibuk dengan tim sesnya, ayah sibuk dengan macam-macam. Akhé buet nyang terbengkalai daripada aneuk miet. Meunyoe ka terbengkalai aneuk miet lakée meu'ah ayah sekalian, geutanyoe masa hadapan tanyoe, harapan tanyoe, aneuk-aneuk tanyoe. Maka i rumoh beupah lé mak. Meunyoe ka paih i rumoh lakée meu'ah. Gurée, oh neuh, aneuk-aneuk nyang sopan-sopan watée jak u dayah, nyan i rumoh kon ka sopan. Meunyoe aneuk nyang memang meusyab-meusyab bak dayah, meunyoe memang nyang aneuk paléh-paléh bak dayah, teumeunak-teumeunak bak dayah, gasa-gasa bak dayah, beuneupatéh, i rumoh pih ka gasa. Pakon? Ajaran pertama mereka di rumah tangga. Meunyoe rumah tangga mereka ka gét, teutap watée trok u dayah akan gét. Lakée meu'ah. Nyan nyang phon mak. Meunyoe rumoh tangga ka béreh, pendidikan kedua, pendidikan sekolah, baru bak sikula bak dayah. Lakée meu'ah. Mak, ilôn kalon sayang aneuk dayah, cit kalon. Neu-eu saboh mantong nyang tari mak. Nyang ganteng, hana. Neukalon mantong keunoe aneuk inong nyang tampan saboh mak. Nyang cantik neukalon, hana. Hana. Loyo. Bak duek mantong neukalon, gadôh masa depan. Kalon aneuk agam, bunoe watée sambot lôn trok bunoe. Kupike na angén, hana angén, meunoe-meunoe dong, goyang mak. Nyoe lakée meu'ah. Itanyoe kadang-kadang aneuk miet han tajak jok u dayah mak, lakée meu'ah. Aneuk-aneuk tanyoe nyang tari-tari tajak jok bak sikula, iyo teuh meunyoe jak u dayah hana masa depan, lakée meu'ah. Iyo teuh meunyoe jak u dayah hana ijazah. Meunyoe jak u dayah han jeuet sapu. Meunyoe jak u dayah gadôh jeuet pakai ija krông. Meunyoe jak u dayah han jeuet keu teungku imum. Iyo teuh mak, lakée meu'ah. Uroe nyoe maka jih aneuk tajak jok bak polisi. Tapeubloe tanoh-tanoh blang aneuk jak polisi mak. Tajak jok teuntra, peubloe sawét-sawét, tajak jok bak perawat, peubloe tanoh-tanoh mak, nyang penting ijak. Jak bak sikula manyang-manyang, nyang penting beuijak. Meunyoe bak beuet, meutapeureumeun ta aneuk miet bak beuet. Pakon? Karena itanyoe taanggap ureuëng jak bak beuet hana masa depan. Lakée meu'ah. Cit kalon mak. Peue peugah hana masa depan jak bak beuet kalon. Ilôn kayém lôn peugah, i rumoh peuet droe aneuk miet, nyang phon ganteng, polisi lah. Neutanyong bak ayah, "Ayah, cit kalon aneuk tanyoe, tari keudeh, boh idong panyang. Neu boh sapai mantong, beureh keudeh. Boh fai raya. Galak takalon keudeh. Tajak jok polisi ayah, ya. Hai hana péng, tanoh jih tapeubloe beuôk. Nyang penting jih beulewat bak polisi, jih beulewat bak teuntra." Takalon mak. Nyang teuntreuk. Na tong teumé polisi Boneng? Cit neujak u Pidie sigoe. Meuneudong bak jalan na polisi meunoe mak idong. Razia-razia ureuëng. Ah, selamat siang, Pak. Nyoe Bapak na Pak Aba STNK? Hana, mak. Nyoe tajak u dayah, rata-rata Boneng aneuk miet. Lakée meu'ah. Na tom neuteumé polisi syoe? Syoe polisi, mak. Mak, ya, mak. Hana. Gagal-gagal. Bèk ilèe, mak. Na tom neuteumé teuntra Boneng? Teuntra. Kepada. Pembina upacara. Alat. Ai. Ilôn bunoe beungoh, mak, lakèe meu'ah, lôn ceuramah bak teuntra bunoe beungoh. Poh 11, ulôn tuan ceuramah bak teuntra Hari Juang Angkatan Darat. Iundang lôn bak Korem Lhokseumawe, mak. Ulôn tuan ceuramah idéh bunoe beungoh. Wuh, ganteng-ganteng teuntra, mak. Watèe iduek bunoe iduek teuntra, mak. Ka lewat sampéng teuntra, bèe wangi. Oh, ikoh, mak. Teuntra mak, nyang mana? Pak Ustaz, nyang mana Pak Ustaz? Hana meusaboh, kuna seutôt saboh nyang boneng hana mak. Kuseutôt saboh nyang syoe. Meunyoe teuntra syoe, na syoe mak. Tiba-tiba na musoh dia. MA. Ikheun ingat, oh, eh, oh, eh. Sama-sama syoe dua, em. Lakée mah. Anang ku. Gagah-gagah mak. Ka. Na aneuk inong, aneuk inong nyang tari-tari ho teuajuk, meunyoe kon perawat bak akbit. Nyang perawat neukalon mak, bak idong mantong ka iwoe pangkai. Tah saboh. Kadang-kadang tah meunoe mak, mak. Silop cingklot mak jam. Hinan kon puléh ureuëng kulakée mah. Nyan meunyoe na geujak ureuëng, eh, peue sakét. Na tom neuteumé perawat boneng. Peue sakét. Nyoe kusuntik jih. Geukheun di ureuëng sakét, ngon peue suntik ngon ego. Ka, mana na ngon ego dah suntik. Lakée meu'ah. Na tom neuteumé perawat syoe, perawat syoe. Mama. Nyai tanyoe meuninggai. Oh, kalau meuninggai, ka meuninggai ni. Lakée mah. Ci neujak tu u dayah. Nyai tanyoe takalon nyang agak-agak keunong-keunong taeun u dayah di aba mak. Nyoe lakée meu'ah, ban taeu aneuk teungku, keunoe tahôi keudeh plueng. Watée kalon agak-agak juléng bacut meunoe, kiban mak, kiban droeneuh mak. Nyang agak-agak meunoe bacut, geukheun lé mak, "Ayah, nyan cocok bak dayah, tajuk ayah." Nyang model-model meunan bak dayah. Ba bak dayah keunoe, balah bak Darul Muttaqin. Ya guru. Ingon gara-gara jih han jimeurunoe mak, silau, silau. Kapak mina sagam nyan, Pak. Lakée mah. Nyang gawat meunoe teungku. Watée ka lagée nyan teungku jeuet keu teungku, jeuet keu gurée. Seumayang. Jeuet keu gurée. Boneng. Seumeubeueng. Tanyoe malam nyoe tabeuet kitab Matang Takrib. Aneuk miet cukôp batat-batat, peue kheun aneuk miet, "Teungku, silau teungku." Silau ipeugah, kheun teungku silau ma keuh ka dawa deungon teungku. Kadang-kadang mak syoe tajok u dayah, jeuet keu teungku, teungku syoe. A, op, a, a, umi, a, a, ing, om. Diulok-ulok di aneuk miet. Ing, a, a, ing, om, a, a, a. Diulok-ulok di aneuk miet. Dikheun teungku, "Mek wok wok, mek wok wok." Ka dawa lom aneuk miet ku. Kadang-kadang juléng teungku, teungku. Epak aneuk miet duek ka nyang keudeh kalon. Beuet aju, ka beuet aju, ka beuet aju, ka beuet aju. Ikheun aneuk miet, "Keu soe kalon teungku nyan ilée?" Nyoe lakée meu'ah. Tanyoe hana tasiapkan generasi agama beugét mak. Maka mak, aneuk miet tajak jok u dayah, aneuk miet tajak jok sikula. Maka nyoe cukup cocok ho gurée kah. Beuet na, sikula na. Beutôi. Aneuk miet meunyoe peureulée ijazah na hinoe, aneuk miet meunyoe peureulée beuet na hinoe. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Hai dek, tajak sikula bék sampai ipeungeut igob, tajak beuet bék sampai tapeungeut gob. Taturi Allah, taturi Nabi, taturi agama, taturi hukum, taturi syariat dan muphom lam urusan ilmu dunia. Cukup penting. Hai mak, geutanyoe ka urusan akhirat mantong teungoh taudeb lam dunia nyoe, peureulée cit dunia mak, lakée mak. Donya peureulée mak. Kon ka akhirat mantong peureulée, donya peureulée. Karena teungoh taudeb lam donya, maka bék tuwoe tajak sikula. Nyoe aneuk droen ka gét. Maka aneuk-aneuk mak nyang gohlom-gohlom ijak beuet, lakée mak. Kadang-kadang uroe nyoe teungku, aneuk miet SMP hana lé jak beuet. Aneuk SMP ka keunong ôk kuneng. 15 thon teungku aneuk miet. Hi 50. Bak idong offset. Ôk kuneng lakée meu'ah, ureuëng itam, ci neubayang. Nyang inong-inong ijak SMA, ijak SMP, hana ijak beuet lakée meu'ah. Muda-muda ka keunong lipstik tu, aneuk-aneuk tanyoe tu. Nyang peugah haba bahasa Indonesia lom, tinggai teugadeng peuduek. Bak peugah haba, "Ih, mana kita ya? Mana tahu kita ya?" Ya, lét ma. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah meunoe tu. Mak, aneuk miet tajak jok bak dayah, aneuk miet tajak jok bak sikula. Mak, neukalon, meunyoe aneuk miet tajak jok bak sikula mantong hana bak dayah, peuleuheun, mak. Ha, hai. Saboh saat tanyoe sakét, mak. Tanyoe tuha ayah, ho neuh, sakét ayah. Droen ka tuha-tuha ayah, sakét. Sakét mak, sakét ayah. Aneuk iwoe sikula, mak. Tinggi that sikula aneuk jak jok, mak. Iwoe, mak. Mak, mak sakét ah. Ah, sakét. Mak, teunang mantong. Singoh trok ngon lôn dokto, Mak. Saboh lighting ngon lôn. Jak peuubat droen. Paléng ék ipeuubat. Bak uroe nyan, Teungku, ubat hana peureulée, infus hana peureulée, jarom hana peureulée, dokto hana peureulée, rumoh sakét hana peureulée. Peue treuk nyang peureulée? Doa. Lakée meu'ah. Iwoe aneuk dayah ngon jakrong iwoe. "Mak, mak sakét nah." "Oh, sakét. Mana, sakét." "Mak, hana peue-peue. Geupeugah di gurée ulôn tuan, Mak, geuyue baca doa lam ié geuyue bi keu mak. Insya Allah, Mak, ngon doa nyan puléh." Nyoe kon peugah-peugah, Mak. Lakée meu'ah. Ulôn uroe nyoe cukup mantong beuseudeh, Mak. 44 uroe nyang lalu, ureuëng syik ulôn tuan, ureuëng syik agam ulôn tuan geuwoe bak Allah. Lakée meu'ah. Malam nyoe 44, Mak. Ureuëng syik ulôn tuan, ureuëng syik agam ulôn tuan geuwoe bak Allah. Geuwoe tanoh suci, sakét keudroe. 10 uroe sigohlom meuninggai, peue treuk geukheun bak lôn. Ilôn watée nyan lôn jak-jak dakwah, Mak, teungoh dakwah mulod. Jareueng lôn woe rumoh, geukheun bak lôn sikrek haba, peue treuk geukheun. "Junaidi, nyoe. Pajan kawoe?" Telepon, "Pajan kawoe?" "Insya Allah, Ayah, singoh lôn woe." Lôn woe, Mak. Lôn seumayang Maghrib di sampéng gobnyan. Jak dakwah keudéh Panton, Mak, melewati rumoh mak. "Junaidi, watée lôn nak teubiet peue?" "Maté lôn na kah, Neuk. Meuninggai lôn na kah, Neuk." "Ayah, bék neupeugah meuninggai. Nyan bak Allah meunandum umu. Junaidi, tieb uroe kumeudoa maté lôn beuna kah. Meuninggai lôn beuna kah." Lôn teubiet dari kama, hai lôn theun seudeh that. Meurumpok ngon mak, geukheun lé mak, "Junaidi, adak lôn saban meudoa ngon ayah keuh. Watée meuninggai gobnyan, meuninggai lôn beuna kah, Junaidi." "Mak, Allah geuijabah. Ulôn tuan tieb malam dakwah nyoe. Ci tanyong, lôn meudoa sabe-sabe, 'Ya Allah, meunyoe na peue-peue ngon ureuëng syik lôn, beuna lôn saja ureuëng syik lôn, ya Allah.' Mak, dua malam sigohlom meuninggai, dua uroe sigohlom meuninggai ureuëng syik lôn, ulôn tuan dakwah di Sigli nyoe. Geutelepon di abang ulôn tuan, poh 12 malam abéh dakwah, lôn kalon HP ubit, Mak. Geutelepon di abang ulôn tuan. 'Pakon, Bang? Na watée kawoe siat singoh? Pakon?' 'Nyoe bapak brat sakét kah.' Mak, lôn pih agak salah. Lôn woe ék Lhokseumawe, watée lôn nak woe Lhoksukon, lôn plueng keudéh u Beunor Meriah, kareuna malam jih dakwah di Beunor Meriah. Lôn kheun sagai bak bunda i rumoh, bak peurumoh lôn tuan, 'Sayang, urusan. Sayang, ka ék honda kawoe siat u rumoh, ka ék becak kawoe siat u rumoh.' 'Pakon, Ayah?' 'Mak brat, ayah brat that sakét, woe siat u rumoh. Woe lah u rumoh.' Ipeugah bak lôn abéh Maghrib, 'Ayah, ayah ka brat. Gét, malam teuk deuh Beunor Meriah, lôn ceuramah lôn woe ju.' Mak, bismillah. Ulôn tuan woe u rumoh beungoh nyan, Mak, poh 8. Poh 8 lewat 15 trok u rumoh, poh 8 lewat 20 ureuëng syik ulôn tuan. 5 minét sajan ulôn tuan, lôn mat jaroe, geuwoe bak Allah. Pakon? Mustajabah doa aneuëk soleh, mustajabah doa ayah keu aneuëk, doa aneuëk keu ayah mustajabah. Nyan aneuëk miet meunyoe nak jak beuet, lakée meu'ah. Mak, neukalon uroe nyoe, Mak, droeneuh maté, meunyoe na ureuëng inong maté, soe seumanoe gob seumanoe, Mak. Meunyoe na ureuëng agam maté, soe seumanoe gob seumanoe. Aneuëk limong boh, aneuëk nam boh, saboh hanjeuet seumanoe. Kon hai tem seumanoe, hana iéleumé ngon seumanoe, Mak. Pakon? Kareuna hana jak beuet, hana jak u dayah. Lakée meu'ah. Aurat tanyoe ikalon lé gob, Mak. Lakée meu'ah, seudeh that, Mak. Deuh teuh aurat tanyoe bak gob. Meunyoe gét maté, meunyoe hana gét maté, mupok maté, keunong asam urat maté, stroke maté, keunong gula maté, Mak. Gohlom teuntée, Mak. Tapi ikalon aurat i gob. Tapi meunyoe na aneuëk nyang soleh, paleng kureueng, Mak, lakée meu'ah. Ulôn tuan woe bak dayah jameun sikureueng-sikureueng, Mak. Jak tamong u meunasah, geukheun lé Teungku Imum. Mak ulôn tuan, rumoh ikeue meulasah, geukheun lé Teungku Imum. Malam nyoe talakée imum taraweh bak aneuëk geutanyoe nyang barô woe dayah, Teungku Junaidi. Lôn. Barô tawoe dayah, ka cukup seumangat aku. Ikei kudong aju. Meunyoe dan. Hai barô tawoe dayah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Taraweh, Mak, 27 rakaat selesai. Isya 4, witir 3, 20 rakaat man taraweh. Woe rumoh, lôn kalon mak lôn teungoh geuklik di tika musala. Lôn kheun, "Pakon mak klik?" "Kon hana seunang teuh," geukheun mak lôn. "Meunyoe seunang, khé mak bék klik." Kon nyan seunang teuh aneuëk iwoe dayah ka jeuet idang imum. Nyan lagée geukheun mak lôn, "Junaidi, meunyoe meuninggai lôn singoh Junaidi dang keu imum beuh." Lôn peugah, "Insya Allah, Mak, meunyoe awai droeneuh. Meunyoe awai lôn neudong droeneuh." Lakée meu'ah mak ngon ayah sekalian, aneuëk soleh, aneuëk nyang na jak beuet. Hai, han mungken saleh aneuëk miet meunyoe hana jak beuet. Lakée meu'ah. Oh, aneuëk-aneuëk gampông nyang hana jak beuet. Ikah meunyoe peureulée soleh, jak beuet. Meunyoe gadôh saleh gampông, maté kan saleh. I gampông tawét-wét peureulée beusoleh. Bak keudè Bang Him, bak keudè Kak Ti, bak keudè Kak Ni, bak keudè Bang Him lom. Meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, beusoleh, beusoleh, beusoleh." Han soleh. Karena soleh ureuëng beuna ileumé. Paleng kureueng beuna ijak bak teumpat pendidikan dayah. Mak ayah sekalian, pendidikan dayah. Maka hon gurée. Gurée, dayah nyoe gurée adak hana ramé aneuk miet hana peue, disiplin beutiga. Bèk ilée gurée, sikula na meurunoe inoe. Beuet na meurunoe. Saboh teuk meunyoe peureulée gurée, meunyoe peureulée beucarông aneuk miet, peurunoe bahasa aneuk miet. Aneuk miet beujeuet bahasa Inggris, paleng kureueng, "I love you." Aneuk miet beujeuet bahasa Arab. Nyoe gurée, meunyoe jeuet bahasa Inggris, jeuet bahasa Arab. Oke. Lôn lakée meu'ah, mak. Ulôn tuan, insya Allah. Nyoe bahasa Inggris. We are the, okay, everybody, everyone, everything, every, every. Ha, ni kalau. Nyan bahasa Inggris bèk bangai. Memang muphom bacut. Meunyoe bahasa Arab, ka terbukti, mak. Meunyoe bahasa Arab, insya Allah, ulôn tuan baroesa thôn 2020 beurangkat umrah. Ya, mak, eh. Watée lôn com bèe wangi di Mekah, bèe wangi luar biasa di Madinah. Lôn kheun bak peurumoh lôn tuan, "Bunda, brat that bèe wangi nyoe goe." Ci ayah tanyong. Kadang jiteupeue lôn jeuet bahasa Arab. Lôn tanyong bak awak jaga moto, mak. "Ayyu rih hadza?" Peue bèe nyoe? Nyang meunan arti. "Ayyu rih hadza?" Peue bèe nyoe? Ijaweueb jih, "Hadza rih min maqbari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyoe bèe dari kubu Nabi. Nyang meunan jaweueb. Itanyong lôn, "Man ismuka?" Itanyong lôn, karena hi awak carông meunan itanyong lah. "Man ismuka?" Lôn peugah, "Ismi Junaidi." "Min aina anta?" "Ana min Aceh, Indonesia, Sumatera." "Kaifa haluka?" Lôn jaweueb, "Alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du." Nyang keuh na meuninggai jih, mak. Beucarông tanyoe mak bahasa. Mak, 4 uroe di Madinah, dikheun di peurumoh lôn tuan lam kama hotel. "Abang, abang tabloe tah, ya." "Eh, keupeue tah, keunan tah?" "Hana, ka abéh lôt, han lôt lé bajée, han lôt lé bajée." "Hai, keupeue tabloe tah, keunan tah, pai?" "Abang, ka lheueh kubeulanja, ka lheueh kubeulanja, han lôt lé, nyoe payah na tah barô." "Oh, tah barô. Le kabloe bajée?" "Hana le, 20 pasang sagai." Keuneuk meukat lom ikah. Kon awak nyoe lakée-lakée di. Beurangkat jak bloe tah. Watée teungoh bak teumpat ureuëng bloe tah, mak, rupa jih na sidroe ureuëng inong awak Jawa teungoh ibeulanja. Ipeugah haba ngon bahasa Indonesia, ilakée tah. Ipeuyum tah nyan, mak, 100 dinar, 100 rial, 100 rial, hana kureueng, mak, 100 rial. Lôn kheun bak peurumoh lôn, "Bunda, kakalon beuh, nyoe hana trok 100 rial, kakalon." Abang katawar ngon bahasa Arab. Nyang syarat ikah bèk kapeugah bahasa Indonesia, bèk kapeugah bahasa Aceh, ka ié mantong. Pura-pura kah hana muphom bahasa Aceh, hana muphom bahasa Indonesia. Ikheun peurumoh lôn, "Oke, bos." Beurangkat, tawar lah. Lôn tanyong bak awak meukat nyan, "Kam hadhil mahfadhah?" Padum yum tah nyoe? Ijaweueb jih, "Mi'ah rial." 100 rial. Lôn kheun ilôn, "La, ana urid khamsun rial." Ilôn peureulée 50 rial. Ikheun jih, "La." Jih la, lôn la. Ijih kheun la, lôn pih kheun la. Pokok jih kamoe dua ka meulak-lak inan. Ijih la, lôn la, jih la, jih la. Akhé buet lôn kheun bak bunda, "Bunda, teubiet." Lôn peugah kode, "Bunda, teubiet." Ihôi lôn, "Abdullah, Abdullah, Abdullah." Nyan kalon. Rupa jih di Mekah, Teungku, itanyoe ihôi dua boh di awak Arab. Meunyoe kon Abdullah, Haji. Ha, nyoe Pak Geuchik gampông nyoe bèk bangai. Meuteumeunoe contoh Pak Geuchik. Nyoe lakée meu'ah. Kadang-kadang pandai teuntée Pak Geuchik geujak u haji atau geujak u Madinah. Ihôi, "Abdullah, Abdullah." Bèk geupeugah droe, "Kon, maé, maé, maé." Ya, nyan hana muphom tu. Nyan bangai, bèk bangai kan. Nyan peureulée peugah bèk bangai deh nyoe. Ka. Mak ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Ihôi lôn, "Abdullah, Abdullah, khud sab'un rial." 70 rial. "La, khamsun rial." Kujak aju pura-pura jak peugah bunda. "Sittun rial, 60 rial." "La, khamsun rial." Mungkin palak siagamé keu. "Oh, la, khut, khut, khut." Ngai mak, gara-gara jeuet bahasa Arab. Lakée meu'ah, peureulée bahasa Arab. Maka nyoe lôn peurunoe beu. Ngieng nyoe. Meunyoe itanyong di Mekah, "Man ismuka?" Jaweueb, "Ismi Fatimah." "Man ismuka?" Ustaz Faisal, Teungku Faisal, "Ismi Faisal." Ustaz Fadli, "Man ismuka?" "Ismi Fadli." Nyang bèk bangai deh, na deungoe. Nyang keudua, bak itanyong, "Kaifa haluka?" Nyang, "Apa kabar?" Beu na jaweueb, "Alhamdulillah." Bahasa Arab, "Alhamdulillah." Meunyoe peureulée panyang lagée bunoe. Upanyang laju, sampai assalatu wassalamu ala Rasulillah, panyang. Bak itanyong lom, "Ila aina anta?" Mau ke mana engkau? Jaweueb laju, "Ilal masjid, ila suq, ke pasar, ilal masjid, ke masjid, ilal funduk, ke hotel." Atau hai jaweueb, "Ila aina anta?" "Ilal malaikati war ruh." Ha, berarti keuneuk maté nyoe nyan. Ka, mak, meunyoe that tajai peugah haba awak Arab, tinggai tajaweueb sapeue sagai. Watée kai peugah haba awak Arab, jaweueb laju, Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti ka meuninggai, mak. Hana pat peugah haba lé. Mak, adik, meurunoe bak dayah, na kadeungoe? Hai, kah harapan ureuëng syik, na kadeungoe? Bak dayah bék batat-batat, na kadeungoe? Hana geuboh kah di ayah kah, hana geuboh kah di mak kah. Meunyoe ka cék-cék, di rumoh kah na limong droe ureuëng, maka kah nyang paleng geusayang. Pakon? Karena kah geuharab meunjadi peunggantoe ureuëng syik, nak jeuet keu meudoa keu ureuëng syik singoh watée maté ureuëng syik. Na kadeungoe? Aneuëk jinoe mak neukalon nyang hana ijak u dayah, maté ureuëng syik iklik. Iklik maté ureuëng syik. Mama. Mama, pakon maté? Iklik. Pakon iklik, Teungku, pakon hana ibeuet? Ka hana ibeuet, hanjeuet ibeuet, hanjeuet ibeuet iklik. Lakée mah. Hana ijak u dayah, iklik. Gua ayah, teuguo syara kheun. Hai, apa klik dai? Kabeuet dai. Kabeuet. Nyan ka klik nyan, geuadeueb mama. I mata kah, keuneuk adeueb ma. Cok kabeuet keudeh. Icok Quran mak. Nyan jikheun mak. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innakal mursalin. Ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lam Yasin itu mé Fatihah ngku. Ureuëng di sampéng, "Amin." Na nyang kheun amin sampéng lôn, Teungku. Mak ngon ayah sekalian. Mak, oh neuh, niat jok. Teungku, ilôn hana aneuëk ku Teungku, nyang na aneuëk inong saboh sagai Teungku. Ilôn sang meunyoe saboh aneuëk inong ku ajok bak dayah brat Teungku, ka memang hana ngon ku Teungku. Ayah ka geujak u Malaysia Teungku, ilôn ngon aneuëk tinggai dua Teungku, kiban Teungku. Mak, meunyoe na aneuëk neusaboh hana neujok u dayah, meunyoe jeuet aneuëk inong nyan neumita meulintée teung. Lagée nyoe neumita meulintée. Sabab meunoe jinoe, oh adik-adik, meunyoe kamoe teungku hana lagot teungku, lakée mah. Teungku-teungku hana lagot, ipike teungku hana péng, hana lagot teungku. Nyan meunyoe trok u rumoh, lakée mah mak. Meunyoe trok u rumoh calon-calon linto aneuëk droe deungon moto Innova. Geu-eu buk mak dari jendela. Ih, meulintée lôn kan. Tok-tok pintu. "Assalamualaikum." Geubuka pintu. "Eh, Dek Fadli." Dek Fadli bang geukheun. "Dek Fadli, hana pane?" "Hana mak, lôn nak jak u Sigli siat mak." "Peue acara i Sigli?" "Hana mak, na pasar malam i Sigli, lôn nak ba si adik siat." "Eh, u Sigli ba? Ah, ngon peue ba?" "Hana mak, na moto Fortuner pa, adak ujeuen-ujeuen, hana keunong ujeuen." "Oh, jeuet, poh padum woe?" "Poh 12." "Oh, hana peue, poh 1 woe hana masalah. Sebab ngon moto, hana masalah. Teubaik moto mak, lakée mah." "Nyan woe jun teuk poh 1 beuh." "Jeuet mak." "Mak, mak, mak, hana payah bloe sapeue, mi cék baha mantong." Ikheun di ayah, "Ayah, di nyoe putra hawa nyoe." "Lôn hana hawa sapeue. Mi kosok mantong." Ayah ka kosok mak. Ka mak, nyan meunyoe peuté-peuté jak ngon moto, lakée mah. Meunyoe peuté kée jak. Ngon Vespa tajak. Keuneuk jak krong lom. Pat trok ikeue rumoh maté Vespa. Geukheun buk mak, "Na ureuëng mita seudeukah sang." Calon meulintée ureuëng mita seudeukah geupeugah, lakée mah Ustaz Faisal. Lakée mah. Ureuëng mita seudeukah nunggu. Ha? Ureuëng mita seudeukah. Tok-tok pintu. "Assalamualaikum." Buka pintu mak. "Lakée mah Teungku beuh hana seudeukah nyoe." "Kon mak, lôn Junaidi mak." "Junaidi teuh?" "Hai calon meulintée mak." "Oh nyoe tuwoe mak, tuwoe kée nyan." Meugeuyue tamong dan ku geutanyong, "Junaidi pat keurija?" "Bak dayah Darul Muttaqin hinan mengajar." "Padum na gaji?" "600 ribée sibuleuen." "Kon mak, sithon dua goe geubi mak." Watée geudeungoe sithon dua goe hai geubi, ka gasien aneuëk kée. Geutanyong lom, "Teungku Junaidi tiep uroe sok ija krong?" "Nyoe mak." "Pakon mak?" "Kon hana mak, peureulée cuco dua boh sagai." "Man peue hubungan ngon ija krong mak?" "Hai ureuëng nyoe peugah-peugah meunyoe ureuëng sok ija krong ramé aneuëk miet." Trok keunan teuingat, karena geubayang teungku hana kolor. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah meunoe. Oh nyoe. Ka hana aneuëk neumalém, ka hana aneuëk neubak dayah, ka hana lakoe neubak dayah, paleng kureueng neurumpok meulintée-meulintée bak dayah. Mak, itanyoe meunyoe na meulintée teugantung lakée meu'ah. Neukalon, meulintée teupeulisi. Meulintée teupeulisi. Tiba-tiba aneuëk nyoe han teungeut ni. Aneuëk inong tanyoe han teungeut ni. "Ama, adik hai deungoe, adik hai deungoe." Nyam nyang ngon peulisi meulintée, cok jupri. Pri! Ai haju tilang tu. Ilakée tilang aneuëk tanyoe mak. Meunyoe lakoe teuntra, lakée mah, lakoe teuntra. Abang, adék hai teudeungoe na, hai teudeungoe na. Kiban cara. Ayo, ayo. Ah! Man push up. Yue push up aneuk tanyoe, mak. Lakoe teuntra. Meunyoe lakoe lakée meu'ah, mak, tukang beuet lagée Teungku Fadli lakée meu'ah. Lakoe tukang beuet lagée Teungku Fadli. Abang, hai teudeungoe na, hai teudeungoe na. Eh, ju, Dek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. Eh, ju. Alah, hai bang, hai teudeungoe, boleh teudeungoe, boleh teudeungoe. Eh, ju. Yasin. Ka eh ju maté, bagah bang. Lakoe tu ureueng baca kasidah lagée Teungku Faisal, beutôi. Abang, hai teudeungoe na, hai teudeungoe na. Eh, ju. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Nyang beutôi. Teutap hai tem teungeut lom. Abang, gohlom teungeut, gohlom teungeut, gohlom teungeut. Bila Izrail datang memanggil. Ka eh ju meuninggai, ka eh, eh, eh. Mam meunyoe lakoe tu ureueng dakwah lagée nyoe, lakoe aneuk tanyoe ureueng dakwah lagée lôn tu. Abang, hai teudeungoe, hai teudeungoe, hai teudeungoe. Lakoe lagée lôn tu. Eh, ju, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikheun di peurumoh, "Waalaikumsalam." Adindaku yang berbahagia, malam nyoe malam Jumat. Meunan lah kira-kira aku kemah. Ya, ni kalon. Eh, jih teugantung soe lakoe teuh. Nyan meunyoe teumpat lakoe teuh mak aneuk-aneuk manyak mabök. Hai. Ka cukôp paih pandang ateueh lôn nyoe. Dot bak abah. Sana, sana. Bak mama. Sana. Aneuk miet jinoe beuhe-beuhe, neukalon, beuhe-beuhe, jih jak panggong. Nyan, jih. Aneuk jinoe leubeh ganteng-ganteng lom, neukalon, ganteng. Ilôn meunyoe ubé-ubé jih sama mantong sôk luweue bukah punggong, kemah. Nyan ku, ilôn jak SD glah peuet luweue bukah punggong dan ku. Meunan aneuk kelereng. Kok le aneuk kelereng. Deuh laén-laén lom. Nyan ku. Jinoe aneuk jinoe ka maju-maju, lakée mah. Nyan aneuk jameun pane na tu. Nyan peudeh-peudeh. Ilôn mantong toe ék cuma lima jameun ku. Lôn taingat, pok lé reuek. Singoh jak mita ék lôn inan. Yo, oh, ka jak mita ék, jak mita boh geulima. Paih reuek boh geulima sampéng ék, cok pajoh lom. Aneuk jameun tu. Tapi aneuk jameun sehat-sehat. Hai, dek, ho tu. Di kamoe jameun hana nyang main-main HP. Lakée meu'ah. Di kamoe jameun putra buet. Ya, hai, jak meulangue bak irigasi. Lakée meu'ah, buet jameun pu, cuma geulima, cuma jambée gob, nyan buet jameun pu. Lakée meu'ah. Paléng tinggi main beudé syok. Keunong boh teumeureuh awak jih, watée woe geupoh, lakée meu'ah. Maka lôn kalon aneuk jinoe meunyoe jak beuet beda, lakée meu'ah. Hai, jinoe, bak rumoh beuet, gurée, ho neuh, aneuk miet nyang meulanggar peuraturan, na neupoh-poh. Na neupoh-poh. Aci poh, aci. Aci poh sigoe. Nah, hai. Trok peureté kak ni. Meunyoe aneuk jinoe mak, beda ngon aneuk jameun. Hai, jinoe geupoh hai gurée. Puam. Aneuk miet mungken mayang-mayang. Aneuk jinoe cukôp batat-batat teungku. Eh, pike, nyan ubé noe balée beuet. Iklik lé idéh. Pakon, pakon, pakon. Hana, jih, ubé mayang-mayang lôn, hana mayang aja nunggu. Brrr. Jih, peutrai mayang kah? Ipék ulée lôn, ipék ulée buet ngon. Bék, hanjeuet pépék ulée ngon. Teungoh geupeudap-peudap inoe ka iklik idéh. Hei! Pakon nikah lom? Hana nunggu. Jih, syok-syok beng lôn nunggu. Ka syok-syok beng ngon ni. Teungoh geupeudap-peudap inoe ka iklik lé. Hei! Hei! Ka iklik lé inoe nunggu. Ikah pakon lom? Hana nunggu. Ka meutèe-tèe klik nunggu. Pakon nikah? Hana, watèe teungoh urip nunggu. Nyoe jupé aneuk kreh lôn. Itu jupé aneuk kreh ngon nunggu. Batat luar biasa ni. Nyan tapi bék geupoh gurée nyan u rumoh. Lakée meu'ah. Ha? Geupoh gurée, iwoe rumoh jak peugah. Mak, lôn geupoh gurée lôn. Geupoh gurée, mak, lakée meu'ah. Watée geupoh gurée, pakon geupoh? Hana mak, awak nyoe mayang-mayang. Lôn hana kumayang, awak nyoe mayang-mayang. Tapi lôn keunong poh bak gurée tapi-tapi. Gurée cit hana seunang keu lôn. Ipeugah, peugah gurée hana seunang keu jih mak. Geukheun bak ayah. Bang! Bang! Alah, alah! Trok peurumoh geuwoe, rana dek. Oh, lakoe. Neujak bak dayah jak. Neujak bak dayah Darul Muttaqin. Neugan tanyoe, bak pruet ka biru bak pruet, geucutik gurée. Geujak ju ayah. Ayah maté hana geujak dayah. Nyang keunyan geujak sigoe, Maulud hana geujak, Isra Mi'raj hana geujak, sapeue hana geujak. Geuhôi wali murid hana geujak, bak dayah keudong. Teungku! Aku peugah baroe, Teungku! Ya, apa-apa neugah, bre! Di luwa keudong, geutamong heudieng. Geuwoe ju rumoh, keu bak peurumoh. Ka lheueh kujak Teungku. Pat dong, habéh dua bageue. Na tamong, hana jeuet tamong. Mana Teungku? Ho, mana ureueng pue lôn. Keu nibak, keu meunan cara jak, eu lôn jak. Eu lôn jak. Geujak teuma. Ikeue rumoh gurée keudong. Teungku! Ha, di. Nyoe lakée meu'ah. Mak ngon ayah sekalian nyang peumuliaan. Jameun mak, ilôn na pernah cit keunong poh bak gurée. Jameun. Hai tanyoe manyak-manyak biasa, mak. Gurée jameun watée beuet-beuet geucop-cop ôn, mak. Cop-cop ôn, cop-cop ôn, cop-cop ôn, cop-cop ôn. Ha? Teungeut ngon awi geupoh, mak. Taklik, woe rumoh, tapeugah bak ayah. Ayah lôn Brimob, almarhum, Brimob, kemah. Deng, pakon? Hana, Teungku geupoh lôn. Pakon geupoh? Teungeut ku. Pakon ka éh? Hék ku. Pakon hék? Main bola. Pakon main bola? Bak meulasah. Patah geupoh? Bak rueng ku. Aci ayah kalon, leumah ikée. Nampak geupoh ku. Ha, leumah meunolong. Budak tanyong, tiga teuk dekat. Preh, geupeuduek tiga teuk. Dua go ka ipoh igob, dua go keunong poh ku. Oke, mak. Mak, oleh karena demikian, dayah, pesantren, ikulah tempat pendidikan aneuk miet. Maka bak dayah susah-susah biasa. Dek, bak dayah biasa susah, bak ikulah biasa susah. Tanyoe meunyoe bertahan ngon kesusahan, insya Allah singoh akan mendapatkan kelezatan daripada ilmu. Ka mak, i rumoh ka bereh, bak dayah ka bereh, bak ikulah ka bereh. Nyang keulhée pendidikan nyang cukup layak kepada aneuk geutanyoe adalah pendidikan lingkungan. Pak Geuchik teuh dah? Keu meu'ah Pak Geuchik. Pak Geuchik, ideh neuh nyang jaga lingkungan Pak Geuchik. Uroe nyoe hana lé bersahabat lingkungan Pak Geuchik. Aneuk-aneuk SD ka meurukok, beutôi bukan? Aneuk SMP meurukok ikeue umum, beutôi bukan? Na geutegur di masyarakat, na beungéh ureueng, hana beungéh ureueng pakon? Semua sekarang tidak ada lagi yang peduli, hana lé nyang peduli Teungku pakon? Semua sibuk dengan urusan masing-masing. Uroe nyoe masyarakat Teungku hana lé peduli keu aneuk-aneuk geutanyoe. Meunyoe nyan teujadi, beuneupatéh mak ngon ayah, singoh aneuk-aneuk geutanyoe rata-rata jeuet keu bandit Teungku. Meunyoe ka jeuet keu bandit, watée tanyoe ka maté, aneuk tanyoe jeuet keu bandit Teungku, maka hana soe lé meudoa bak kubu lakée meu'ah. Maka oleh karena demikian Pak Geuchik, peugöt peraturan di gampông Pak Geuchik. Wifi jeuet udeb, poh 9 maté. Wifi jeuet udeb, poh 11 maté. Aneuk miet bak rumoh beuet, meunyoe hana ijak bak rumoh beuet, gadôh iduek bak wifi, cok lét saboh-saboh. Aneuk miet meunyoe meurukok, deuet deungon keuteuntuan, ureueng syik bék sampai beungéh keupada aneuk miet. Tameulakée bak Allah, aneuk-aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk soleh, tameulakée bak Allah, aneuk-aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk bijéh mata, dan tameulakée bak Allah, aneuk-aneuk geutanyoe beuitem meudoa keupada geutanyoe singoh uroe akhirat, nak meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal. Kaseb. Tapeugah keu mulod bék jeuet. Ka, nyan pendidikan lôn peugah, karena iundang u dayah. Ha, mungkin iundang u dayah hana tapeugah masalah pendidikan. Mak, ka. Na sayang neuh keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Dek, ci jaweueb, soe brat cinta keu Nabi ngon keu mak keuh? Soe brat cinta keu Nabi ngon keu mak keuh? Saboh mantong. Soe brat cinta keu Nabi ngon keu ayah keuh? Keu Nabi. Ureueng cinta keu Nabi pasti cinta keu ayah. Ureueng cinta keu mak gohlom teuntée cinta keu Nabi, tapi ureueng cinta keu Nabi pasti cinta keu mak. Mak, ci jaweueb, soe brat cinta keu lakoe ngon keu Nabi? Keu Nabi, hana payah cinta-cinta that keu lakoe. Na deungoe? Beubrat cinta keu Nabi. Ureueng cinta keu Nabi pasti cinta keu lakoe. Ureueng agam, soe brat cinta keu Nabi ngon keu peurumoh neuh? Beuraya su baju. Ureueng agam, soe brat cinta keu Nabi ngon keu peurumoh neuh? Cit ureueng agam tan seutia. Tapi beubrat cinta keu Nabi, mak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Aci neukheun sama-sama ya.